Arsebispu Dom Virgílio hateten kapela sai fatin hodi orienta sarani sira atu rona Maromak nia lian. Kapela Cristo Rei Bebora inauguradu husi Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, iha domingu ne'e, no hetan marka prezensa husi membru governu balun. Antes inaugura kapela, sarani sira husi Sentru Pastorál Kristu Liurai Bebora simu Arsebispu Dom Virgílio ho entidade sira iha Ponte Bebora, ho serimónia tradisionál tebe-dain no bidu, hodi akompaña la'o ain to'o iha Kapela Bebora nia oin. Hafoin ne'e, Arsebispu akompañadu husi Parókia Santo António Motael, Padre Hermínio da Silva, no Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa, no asiste husi autoridade lokál no sarani sira. Ko'a fita, asina plaka iha kapela oin, molok kontinua ho selebrasaun Santa Misa no fó bensaun ba kapela. Aleinde ne'e, inaugura kapela iha selebrasaun Eukaristia ne'e, hodi selebra festa solenidade Santíssima Trindade hamutuk ho sarani sira iha Bebora. Iha omilia, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva husu sarani sira Bebora nafatin orienta malu, hakbesik an nafatin ba kapela atu rona Maromak nia liafuan, hodi la'o tuir dalan loos. Tanba ne'e, Dom Virgílio hateten distánsia kapela ne'e maske besik iha estrada públiku, nune'e sei iha barullu oioin, maibé tenta atu konverte an hodi hela silénsiu no fiar atu partisipa iha misa no rona Maromak nia liafuan. Wainhira kapela ida-ne'e ita uza, kapela ne'e oferese, atu kapela ne'e lori sarani Bebora, hodi hetan nafatin, hodi rona Maromak nia liafuan, hodi hetan espasu ida-ne'e atu bele rona Maromak, rona Maromak nia lian, hodi hatene rona lian ne'ebé loos no di'ak, no bele hatene orienta ita-nia an, orienta ita-nia família, orienta ita-nia komunidade, la'o tuir dalan ne'ebé loos. Entaun, hanoin ita hotu nia orasaun, ba ita saran buat ne'e hotu, ba iha festa Santíssima Trindade ninian, atu ho Maromak Santíssima Trindade, ita mós bá renova dala ida tan ita-nia fiar, hakarak nafatin atu moris iha Maromak nia domin. La'ós halibur buat hotu ba ita-nia an de'it. Entaun, espíritu de servisu mak bele hatudu dalan ida-ne'e mai ita. Entaun, espíritu ida-ne'e, hanesan eskolante sira uluk, ohin mós, hakarak espíritu ne'e bele tulun ita hotu. Tulun komunidade, hanesan ohin ita halibur hamutuk inaugura ita-nia kapela, ita haksolok inaugura ita-nia kapela, ita harohan atu espíritu ne'e mós, hanesan uluk hamahan ona eskolante sira, ohin mós bele hela iha komunidade sarani Bebora ninia fuan, ninia laran, tulun sarani komunidade Bebora, atu bele aprende rona. Tanba ita dehan, oinsá mak bele rona didi'ak Maromak nia liafuan. Ita dehan, moris iha Bebora ne'e estrada hale'u, kareta gastu iha sorin, tun husi ne'ebá sa'e. Oinsá mak ita bele rona Maromak ko'alia mai ita? Maibé dehan katak maski ita-nia barullu hotu ne'ebé ita iha, ita bele hetan silénsiu. La'ós de'it silénsiu espirituál. Maibé iha barullu ida-ne'e hotu, ita bele hetan silénsiu ida. Entaun, ita dehan, atu bele hetan silénsiu oinsá? Ita presiza loke ita-nia tilun atu rona buat oioin. Serimónia inaugurasaun kapela ne'e tuir loloos hala'o ona iha fulan hirak ba kotuk, maibé tanba preokupasaun no kestaun oioin, nune'e serimónia inaugurasaun ne'e realiza fali iha loron 15 fulan Juñu ne'e. Enkuantu kustu ba konstrusaun kapela Bebora ne'e, aleinde orsamentu hamutuk 15.000, ne'ebé hetan apoiu husi Palásiu Prezidensiál, entidade oioin, sarani Bebora, no mós hetan apoiu mós materiál konstrusaun husi kompañia balun. Lamberto da Silva, GMN.